Tarapung havar arat kedam kevang kesung thekpik pu Tarapung BJP local committee atum chinisi Tarapung pen Dalamara adak tovar puthot kaselam ponthuji aphan rong asar Rajen Teron mate Upper Tarapung BJP local committee ameiphu pen patirpi ponsi Tarapung havar arat aphan pangrum ponsi chingki chethan ponlo. Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Lower Tarapung BJP local committee meiphu chundang pen chenglok rong arat lapen kaprek kaprek asong atum seta bangso amei along chetongdun. Upper Tarapung BJP local committee meiphu Rajen Teron ahin pen Tarapung havar arat along lamthe kejai pon. Jongsi Tarapung pen Dalamara adak tovar kaselam pon along KAAC kachari atum nangcherap chetodunde te pulote Tarapung havar arat ke kaprek asai seta dengpon nangkokpo puta lamthe pangdak pon. Tangte Tarapung BJP local committee ameiphu Rajen Teron rong asar pen kaningje ko-an ahok bangso alamthe arjupon ikina. Deihori pen Amos Ingti. Tovar aphan methang a-passbook chipidam-etlo. Lapen sar do pen kadokave klempo ko. Sitame monit atum chini nangji, apotsi neli ta bujilo, alangli hoi pen, pina-an, ne pen pu kachipudam ta dolo. Si lahai abangke kechok kechok chelong abangke ilitum si chipakeng seroi pon nangpo ta ning oi dam mathai avelo. Sitame pini kachingrum abangke ilitum labangso pini ladak pilo Dherla Tokbi arong Pathu Aklam along kachingrum abangke ilitum Upper Lower Local Committee hoi ahin pensi kachingrum pusi ilitum pha ponlo. Lasi labangso tovar kabonai along alangli already chechak tanglo. Lasi nelitum Upper Tarapung hoi ahin pen sitame, oh, Lower Tarapung hoi ahin pen sitame alangli keklem kedam along 17 meeting do Diphu. Sar aphan kachetongdamji aphan neli sitame dunpo. Athe labangso kemesen along ke neli ta kachedondun nangji ke kenangsot. Lasi kadokave labangso kepaklemdetji, kepadengdetji, nangkepapidetji aphan abangke nelitum hoi ahin pen sitame nelitum la non 17 arni abangke barpo. Lasi neli ke kaningje damji utam avelo. Lasi non abangke kadokave already alangli chechak laplo. Lasi ladak abangke nelitum Lower Tarapung pen sitame nelitum tame chetongdunpo, bor-idunpo, klemdunpo. Lapen hala kepan alam aphuthak abangke mo pen pamo pen rong agaonbura atum abangke nangchetongdun kombon sitame ongdung atum chechak ponlo. Lapen chinghon akorte mo Terang asangho ta than ponlo. Non meeting jutdet apor lo pulote isi a-notice toksi itum gaonbura atum aphan lo achet pen pachini nangji pu alangli than pon apot laso akam ta nelitum klem ponpo. Lasi arongtin agaonbura atum committee pen nangklemji ne. Lasi keklemji abangke lapulo. JCB abangke already lake kedotanglo. Apotsi neli ahin kepudamji abangke pan abangke aphrang pandet si aking. Penap lapen penapdik ko-an apor ma lake rong 12 arni si kepan-un-e apotsi penap pen sitame komane arong pen abangke start me. Athe JCB aphrang aphrang kepandun pu abangke thekthe. Aphrang pandet nangji labangke. JCB abang vet ko. Lasi neli ahin, neli hoi ahin pen kepudunji ke thangnat ta avelo. Lasi la non sar along kadokave nelitum committee hoi ahin pen kachiningri damji along sitame nelitum ta non ko sangho do, Terang asangho do, lapen nelitum lo ketok secretary do, lapen nangchetongde secretary akehai ta dolang, kadokave pen nelitum pachingvaipo alanglitum, alang nelitum kadokave cherap chitu si nelitum. Pan tame JCB apreng abangke rat aphan neli attention bi avelo, rat aphan neli apasik sakse lan totally nele kon hadai dolo. Lalo. Tangte nangli la hopta hini kachechak ke, nangli jongjong tong kachechak ma tangte Upper Lower pen tong la kachechaklo? Lake nelitum Upper Lower Local Committee BJP amen pensi chechaklo. Tangte mo pen nangli pulo, nangli ke party alen pathethe pusi kipu. Nde, jongsi nangrapdundedet pirthe pu tangte laso aphuthak nangli pilo puji MAC aphan. Lake jongsi nangrapdundedet, jongsi la-an nelitum keklem kedam kachiningri along pen, JCB along akam keklem along pen, sar aphan kachiningri ateng pen, jongsi ilitum klemdet, akam klemdet pen aphi pulo pute, ilitum ke rat akeduk kesung jongsi akejoi van longtanglo pulo pute, ilitum halaso ahut abangke akaprek step sitame neli ahin pen ke ningjelo, gaonbura association pen ke, athe rat atum ke jongsi ilitum a-proof paklangkle, aproman paklangkle pulote rat atum ke, ilitum rat atum ta keprat jam ason dokokji. Apotsi jongsi ilitum party ning isi dopo pen jongsi sar atum, CEM, EM atum non kachari a-government atum ahin pen jongsi nangrapdunde Pensi ilitum rat along pensi methang akhi pen pute ilitum ajakong seme chipherang nangkokpo. Lasi ilitum akaprek atovar seme dam nangkokpo, lake neli ahin pen abangke neli ke lasi rat athengno chechaklo. Rat atum ta nephan nangrap non. Rat aphan ta sorkar atum nangparap nang, nangrapledet pute neli ke party monit kalilo neli ke. Neli ke local committee president pen sitame neli ke chethanpetsi, neli ke party along dode gaonbura association along dopo, i gaonbura association along kopima keklemji do association si neli ke enthuji. Lake pini sar atum aphan tame neli ke klardak alam chipilo, neli ke muthe non ta party ruling dokok apotsi kedotang apuru hintan alomsi, neli chepachongji, neli cherepji, lapen neli ning chethepik, neli chakha pen ajoksi neli rat aphan chechaklo. Lasi neli non abangke, lasi aphrangsi rat aphan keklempi abangke, sar atum hoi pen sitame nangrapdunpo sitame, rat aphan ahakhi ning pathe abangke neli passbook, neli methang atangka pensi neli cheng-ipo. Lalo. Roland Teron kedukdet ajoine Kohima kachongdat along ingbodet. Langpher constituency keparlo Bakalia number 2, Balijan asor Roland Teron arta ningkan 45 dolo. Kedukdet ajoine Kohima kachongdat along ingbodamdet pusi kephovek Roland Teron asopi akleng ahin pen nangpachinidun. Lasonsi kedamtang Aru chiklo tarik 4 ajo porphai 11 pen porphai 1 angbong malom pen room along pen ave pu hadak kedo rapet ajorpo atum nangpachini pusi nangthandun. Lapen kephovek Roland Teron asopi akleng Roland Teron aphan kachiridunji pusitame amethang arideng tangka maha kavedet ajoine chiridun thekthedetlo pusi ningduk nangchipidun. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe keding atum aphan pusitame choningriponlo. Lapen EM mate local MAC Madhuram Lekthe aphan sitame nangrapvek tha pu kachoningripon. Kohima Dimapur kedo Karbi arat atum sitame jongsi kangbodet Roland Teron aphan theklong abang aling sitame nangpachinivek tha pu kephovek ahemphu atum pachinipon. Lapen aber kipi anumber along nangpachini tha pusi choningripon. Mobile number 8133904868 lapen isi abangke 9864973544. To, te aphrangsi Karbi Anglong kedo-an arat atum, news channel kelang arat atum an aphan sitame neli isi kachiningri kelang pu henlo. Kedamtang tarik 4 ajo, ne baba lo, ajo alang hadak kam kangdat aphansi damlo keduk ajoine amatsi. Amat hadak ajo baji 12 pen baji 1 adak alangli ajo apor ingbochok pusi haladak kam chongdat rapet atum pen khobor, birta longlo. Lasi 4 tarik pen pini anke 11 tarik anlo. Apotsi netum ta keduk ajoine, poisa kave ajoine, kachiridunji aphan anta netum ne jakong ave. Lasi haladak do rapet atum seta lapen haladak Kohima along kedo Karbi lapen Dimapur along kedo Karbi lapen news kelang do-an arat atum aphan seta neli ahin pen kachiningri ke lahenlo. Theklong abang aling seta, theklong abang aling seta ladak khobor nangkipiji aphansi neli hoi pen chiningridunlo. Mane nelitum ta kachiridunji aphan poisa avedetlo, kedukdet ajoine. Keduk kethak adim anta netum hem ta ave. Osomar detsi ladak doprong. Nebong atum pensi doprong atak ave saide la. Apotsi theklong abang aling setame nangpachini tha pu. La kadokave news kelang atum an aphan seta thek an pen un an pen ke laso news kelang atum an aphan seta birta nangpachetak pitha. Lasi neli hoi pen ke pa-an hem. Amen abang ke Roland Teron, arong binong ke Balian, 2 nong Balian. Kedo ke dak Sekariget ta nangdodo, dak Sekariget Kedibong along ta nangdodo. Seta alang bisi kedo ke 2 nong Balian si alang kedo. Arta abang ke 45, 46 laso along an bak dopo bon. Anke ajon abang ke biher ma dinglet abang ik liklik. Lasi theklong abang aling seta nangkhoborji aphansi neli nangchiningridunlo. La Langpher along kedo kethe keding EM atum aphan sitame neli chiningrilo. Nelitum ke non ke kesung angbong si dolo. Apotsi EM Madhuram Lekthe mate local MAC sir kehai aphan sitame neli chiningrilo. Non nelitum ke kesung angbong si dolo. Nelitum ke dukdet amatsi thangta netum chiridamji aphan sitame tangka poisa avedetlo. Lasi sir nerap iktha lapen ke akehai sir Doctor Tuliram Ronghang sir nelitum aphan nerap iktha. Lapen ke Karbi Anglong kedo kethe keding sir atum an aphan sitame neli hoi pen choningrilo, nelitum ke kesung angbong si dolo, nerap tha. Lasi la kadokave along an tame nangrapdun tha pusi neli choningrilo. First of all, I request to the Nagaland brother, sister, if you see this man, please give us information in this number. This man is missing at least 2 weeks already, but still now we didn't get any information. If you see this man, please give us information. Thank you. Nilip MAC constituency keparlo Atumi Aru achiklo niphai tarik sirkep Borlangso Basa Teron arong along Borlangso number 2 LP school mate lo kacharli hem kimi kangpupon ajaimek padopon. Pirthe non akai ke kethe kere kachebai mate kachihung akai binong. Lo kacharli le ave te pirthe amek kachechardunji ke monit akai along akesung do. Lasi sorkar pen kanghon kapanongpi inglong ajo kedo arat aphan Borlangso havar along Samagra Shiksha Abhiyan SSRAP scheme pen lo kacharli ahem mate school kimi kimponlo lapen labangso ahem kekim kachepahemphupon mate supervisor On Teron alangli pen chepadukponsi bangso lo kacharli ahem kimi tame kangpuponlo pusi hadak arong arat atum chethanpon. Borlangso havar arat sitame lapuson lo kacharli ahem kimi kelong apot KAAC Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan choningriponsi mei sitame padoponlo. Lapen mei padoponpe aphrang aluhi aman pen hadak arong asar Soron Sing Teron pensi labangso school kimi ingpuponlo. Puthot bangso amei charipon SMC President On Teron ahin pensi mei charipon. Bangso along kachetongdun labangso school lo thanbang Samson J Rengma, adunthu Nakoi Tisso, rong asar Raben Tisso lapen penang an Borlangso arat ahemtun ahemtunpi atum chetongdun pen ardi pidun. Anparta hadak arat rong asar atum pen pherangke athengno KAAC keja akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan choningripon. Labangso school along kejun alang sitame avelang lapen boundary wall ta prapjin pen nangpivek tha pusi kachiningri padopon. Anparta hadak school lo thanbang Samson J Rengma pen KAAC keja Education EM aphan kachiningripon ke lo thanbang inutvet amat kasiksak dokok, lasi prapjin pen anut kaprek a-teacher mate lo thanbang aphan nangketoiji aphansi chiningripon. Samson J Rengma. Rengma de. Anate pini labang nangli rong abang ke? Neli rong ke Khirang rong pensi bang. Khirang rong pen ke? Dak Sarihuti. Sarihuti di. Labangso rong along abang nang ka teacher lo ma? Yes. Laso school along teacher lo ke di? Teacher lo. Ante nangli labangso along a-teacher kepuri pen labang Borlangso, labangso Basa Teron arong school along nangli kepuri pen ko-an arong do? Ne ning arong piklo. Aphrang mane direct student dopik. Chuning ke 41 enrollment. Tapi ning ta tam jura sa pining ta 30 sose. 35 do. Tapi ne ke government master কৰাটো, মই enrollment থকা জেগাটো কৰিবৰ মন নাই। আৰু ফূৰ্তিও নাই। অলপ বেছি হ'লেহে অলপ ফূৰ্তি হয়, সেইটো কাৰণে মই এইটোৱে কৈছোঁ। Oh, accha, te nangli hala dak Sarihuti pen ke di? Yeah. Te labangso school along kevang kena, ani vang ta nangli vangverlo ma? Mane koson mane kethan nangli along la athi ke, nangli along student ke bang phlikep ke sose lo student dolo mati di. Ante labangso along kevang kadokave thak bang than ma? আচ্ছা, আমি ইয়াৰ পৰা কেতিয়াবা অফিচ কামলৈ যায়। আকৌ আমি যে খ্ৰীষ্টান মানুহ আছে, ছানডেটো আমি জাৰ্ণি নকৰে। আমি শুক্ৰবাৰ, কথা এক্সাম্পল, শনিবাৰে যাব, আকৌ অহাটো সোমবাৰ, মংগলবাৰ এনেকুৱা আহে। এইটো কাৰণে সপ্তাহ ভিতৰতে 5 দিন, 4 দিনহে ক্লাছ কৰিব পাৰে। এইটো কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, গভৰ্ণমেণ্টে দুইজন হ'লে, এজনে হেডমাষ্টাৰে গুচি গ'লেও এজনে হেল্পাৰ থৈ, এইটো খুব ভাল কথা। কিন্তু অকলে গুচি গ'লে এফালে স্কুল ক্ল'জ, সেইটো কাৰণে অলপ বেয়া লাগে, আমিও সেইটো কৈছোঁ। Te ঘৰৰ পৰা ওলালে কেইটা বজাৰ পৰা ওলাব লাগিব? এনেই ইয়াতো বহুত দূৰ, এনেই হেৰি আছে। বাইকতেতো চাৰিসুঁতিৰ পৰা 2 ঘণ্টামানহে লাগে, 2 ঘণ্টামান বা 1.5 ঘণ্টা। এইটো পাই যাব। কিন্তু এইটো বাৰিষা কালততো নোৱাৰে, খৰালি কালৰ কথা কৈছোঁ। মানে অসুবিধা হয় অসুবিধা ৰাস্তাত। হয়। নহ'লে, ব্লেক টপিং হ'লে গাঁৱৰ পৰাও ইয়াতে 8 ষ্টাৰ্ট কৰে, তাতেও আহি ক্লাছটো এটেণ্ড কৰিব পাৰে, কিন্তু অলপ ফিজিকেলি উইক হ'ব সেইটোৱে। এনে কিছুমান কৈছে, কিছুমান মানুহ যে আপুনি মানে দূৰৰ কাৰণে মানে ইয়াত, এনেই 4-5 বছৰতো ইয়াত আহিব নোৱাৰিলোঁ, গতিকে মানে এছিষ্টেণ্ট টিচাৰ সেই কোনোবা তেনেকে হেৰি কৰিছে বোলে, সেইটো কিমান সঁচা? অঁ, আচ্ছা, গভৰ্ণমেণ্ট মতেতো প্ৰক্সি টিচাৰ বুলি কয় ইংলিছত। প্ৰক্সি টিচাৰ ৰাখিব নোৱাৰে বুলি কয়, কিন্তু নাৰাখিলে উপায় নাই। আমি হেডমাষ্টাৰ ট্ৰেইনিং, মাহেকত ট্ৰেইনিং কি কি বোলে বহুত মাতামাতি থাকে। সেইটো কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰক্সি টিচাৰ দিব নোৱাৰিলেও ৰাইজে আমি কমিটিয়ে আমাৰ গাঁৱৰ পৰা এদিন গাঁৱৰ পৰা ঘৰতে কথা কৰি আমি প্ৰক্সি টিচাৰ থৈছোঁ। মাহেকত অলপ নাম চাম মোৰ চেলাৰীৰ পৰাই দিছোঁ। তেতিয়া আপুনি স্কুল পঢ়োৱাটো কেইবছৰ হ'ল? ইয়াত অহাটো মই 5 বছৰমান ৰানিং হৈ আছে। 5 বছৰ ন? ৰিটায়াৰ কৰিব সেই টাইম হৈছে নেকি? ৰিটায়াৰ আৰু 4.5 মান আছে। 4 বছৰ আধা মান আছে। ঠিক আছে বাৰু। Dak nelitum school lake Barongso number 2 LP school. Ladak prai ningkan 45 bak at running dolo. Wapi sitame non jong la nelitum non pini arni angbong la opening lake ACR lason avelang, si main building ke non ta sorkar atum neli pipelang, lasi choningri kangtung, sorkar aphan choningri kangtung lake prapjin pen nelitum Inglong arat aphan kanghon pen la main building aphan nepi asonte pusi sorkar aphan choningri kangtung. Anparta mo pen pu, ilitum akorte atum pulo, ilitum dak lang pen sa-o siksak che. Thike langthe langpleng ho abang ilitum Inglong ahavar do, langso pinak ko langkethe along abang ilitum langkethe ho abang lang junlongle, lang kisan ho masi lang junlong. Lason ahom asa dokok. Atheke lang san lo pute lang chethingklong, lapen langkethe pute lang chehovo. Amatsi laso abang sa-o siksak che. Lasi prapjin pen laso water tanki abang ilitum hadak nepi asonte pusi sorkar aphan choningri kangtung. Anparta henlo, mo pen ilitum ne bani korte chethanlo, ilitum la boundary wall ta son thaklo. La SMC atum prai chepangrumpo la, pai ingkai ponbom bambo la sitame la pai anve ke ilitum la bamboo mate chek amerpo ke an lasting e, lasi la juta kethirklung aphan ilitum boundary wall sorkar ninghon la nepi asonte laphan ilitum choningri kangtung la henlo. Penke jo la non ha jong ilitum athengno la ECR la ta son thaklo, lake MSDP pen nangpi a building non ta tangtelang. Nelitum pu la ik thapme, laso patangji aphan ta sorkar atum aphan choningri kangtung ke non mat prapjin pen laso school ketangte ta patangji aphansi nelitum choningri kangtung. Komatlo contractor lake? Som Teron. Kopi pusi patangdetlo labang ke? Poisa sanction ikdet, to ma patang ikdet, amisi ta nelitum si klem, poisa ta neli pipelang. Oh, ningkan lan pelo labang ke, scheme? 2015-16 scheme. Oh. Lasi non ta tangtelang, lasi pini angke 2023 running lo. Alangli ko-an tangka pensi labangso scheme ke mane tangka kavedet pu alamthe abang. Ko-an tongtru ne labang chitne sitame a scheme ke 4,80,000. Henlo. Ke nelitum mang ke mistri atum lo la-an longlelang. Asapsu 10,000 le longlo. Bad baki la, ne along ba, sangti bali atum an asapsu pilonglo. Ke bad baki abang ke la scheme abang sanction ikdet pu tang ho. Abang si tang, patang longledetlo. Lasi mistri atum ta longlelang. Longlelang. Lasi prapjin pen alangtum aphan choningri abang ke laso a building mang ne patang pi asonte pusi choningri kangtung. Nangli men aphan ma? Neli men Dairam Lekthe, neli ex president, non present ke ne vice president si ke non. Oh. Ta, choro lo. Nangli men chethan ponji ma? Kardom, aphrangsi neli men chethanthi aphrang, media korte atum aphan ladak Inglong angbong along nangkachetongdun mate nelitum aphan isi rat aphan nangpachethang piji aphan an Inglong atok sitame alanglitum kevang apotsi alanglitum aphan aphrangsi akiro pilo. Anpar sitame labangso pini asai kedeng along apotsi neli sila ning arong lo. Lasi neli men lake On Teron, neli ladak Borangso Basa Teron along SMC a president si klembom.